tức chất bà chia bà rốt bà man liên nẹ mình ban phóng nó bà ta vô bà ca dự rốt cháu sọc tờ nơi bà tê kê bà nhà chăng xa chiêm bà tê kê tập bò các bà crap luôn bò cả tụ cả tinh tập rong ban châu xin chiết kê nó nế ruôn các bà nè nè hai bần đất khá rốt cháu sọc tờ nơi bà tê kê bà điêu khám ai kênh anh sát ta khám miên côn đầm lầy khám miên bà cháu sát na chiết miên tập vùng chẳng phụ ổ lục bần đất ai nâng sát na ban ấy rò ngày nâng sát na ban ấy mình nè chất phốt đằng hàm slap chô cà mà chô riêng riêng luôn này anh ấy khi ông khó là xong khó khớ chứ nè khi ông khám mê chụp non cà rau tớp tại bàn buôn pram tua sổ vọt gặp bất bần á rương ra mình bạch chà mà phụt phô cả họ bọc bạc phụ khi ông bái đàn ấy tí xô rõ một cổ rút nghiệp xô bọn bồn chân rùm chiết cầm phông tam đàn tết sân à chị tí xa lạnh cổ rút bọc bàn đó chị rêu chị tí bọn phốt chụp cái nia xa chị thấm mây mình bên tam phê bởi liên đàm mong đà đà cầm phông tại phơ đàm ná tam đoàn phá lời chôm bàn chị liên đọc ca bột ngay nâng tùm nê bị cạch ca nghĩa tại quả ta sót bật tích làm bây thơ bà chú bọn đập hiếp thì ta thọt tí tăng cái lại để chương trời thơ bà sát bà phúm hay nâng mơ sát thà đập hiếp xem lấy cái nông bà đập bên quả chăn đập chốt tà rám hai quả ta sót nè bọn bồn chạy chung bọn bồn chỉ tí tiết sản á nâng sát đáp bằng tố cái rồi vì rương hai cặp xếp xếp đã trong bát bàn chụp riêng hai cái chôn đồng đăng prom khnì và to tiết bẹp bọn từ nâng nơi ngày tì đọc rằm bì đọc rằm bấy khai tàu la nơi nông bị thi cất thân ở tiên đọc thống đồng hai chô vọt chan tập chô tà nà ràm hai vọt tà sọt nó bọn bồn chụp rộng chết dương chơi lại mà bàn chả ơn có chụp chung bốt tà bò rồi sát ศาสดาปฐมเนี่ยได้สลายกอมตรอประกาศนาปรากฏมาจากพระองค์มดจันมณีก็โดยที่กิจการเหยียบเสียงเสียงเทียดต่างหายแต่ตามปรุงแม่บิเฮโทดลอโพปองระบบพระองค์ขนมภายในประพุทธศาสนาเรื่องคละได้บอกโอนแต่ดังสัวมาจีนยักษ์โยยจะปู ประชาชนมีสตรีได้ลูกปุกเนี่ยไหมเตมองสูนวมฉลายฉลองตามยะชาติไอ้ก็ท่าลูกขโมยยกรมควาปนน้องจังดังหมกปู่นังเจียนนะโดยขนมรูปเพียบดังไงบ่าบอกโดยขนมรูปเพียบดังไงในขยม สาสาครูนไอ้ได้ไปคละมีสตรีก็โดยที่จนอักเตะในจุ้มตุติเตะในจุ้มจุ่มพวกกิจการอาบิบวัดเชียดเมียตะพุจุ่มพวกกิจการก่อสร้างประธานสมัติพอไปอย่าไปเสียงเสียงได้เชียดถึงเบอร์หล่อหรือบ้านเนี่ยตัดทิ้งได้ตามถนัดดักนอมหล่อได้ตามออกวัดหล่อหรือบ้า ประกาศนาประกุลมาจากพระองค์มาดัดจันมาดีอะไรเช่นเต้เกมเซอร์จะเป็นหาตีเต้เกมเซอร์จะเป็นชัดเกมจังเคยจะการมาเพียบเต้เกมันเกในใจว่าหาโดยจิมจังเคยเนี่ยมาได้ตามดานสลับเยอะแต่ไม่ได้ดอกจอบนะกรุ๊ปคลิปวิดีโอเกะหาดังอย่างปีอัตนาเรื่องคลำซาแต่ได้มาทีวีใหญ่ปีไอเจ้ามันเกเจอัตโรโปเกเจเกหาท่าอับกับมุก กิจเจียงกับกับมุกนั่งจุ่มเนื้อปลึงปะเปะปะรอโดนตาขมายแต่ช่อมสบายจัดเนเปิดได้เกิดดังเกิดดังทำยืมเมียนจุ่มเนื้อเชื่อเจาะกับมุกตัวนึงปลึงปะเปะปะรอโดนตาขมายดังหายแต่ตามเพลย์ปุตตะจ่าหน้าจ่าที่พิเศษยืมรัวคราวดับเบิลสกสันแต่เพียบยืมเมียนสัตเซรัยเพียบในขนมกาบัญชีมาเตะจีบอล ยังมีสัตว์สไลเพียบในขนมกาโรฮารีนมีนจีบดยังมีสัตว์สไลเพียบในขนมกาประกอบมกรบอาชีพกรรมยังมีสัตว์สไลเพียบในขนมกาเพื่อบอลเพื่อเตียนใจสกัดใดสันลังเอาขณีดอยสนามหยิ่งยม
ហើយប្រកបដោយគុណធម៌និងវិជ្ជាជីវៈអញ្ចឹងទៅវាមានតម្លៃដ៏មហាសាលកាត់ថ្លៃអត់បានហើយតម្លៃនៃគុណធម៌ក្នុងការប្រស្រ័យទំនាក់ទំនងគ្នាទៀតសោតបងប្អូនដូចយោនយកទៅតាមការវេលាដែលជាងធ្លាប់បានឃើញប្រវត្តិមានរបស់ព្រះអង្គប្រតិស្ថានឡើងព្រះអង្គតែងតែឲ្យឱវាទមានអធិស្ស្រ័យនិងប្រោះព្រំនៅសេចក្តីសន្តោសគ្រប់យ៉ាង ដោយលើកអំពីតិល័យកបផ្សេងផ្សេងសອບបញ្ជាក់នឹងឆ្លុះបញ្ចាំងឲ្យឃើញថាបរិវត្តខ្មែររបស់ជើងការពីដើមឡើយចេះបង្រួបបង្រួមចេះស្រឡាញ់គ្នាដោយភេត្រៈភាពក្នុងនាមឈាមជោជាខ្មែរមិនប្រកាន់ពូជពងវងតកូលខ្មៅសលល្អអាក្រក់ខ្ពស់ទាបបណ្ណៈបពុនិជមអភិជនរាជទេសកអីនឹងទេអត់ទេ ថាបើយើងនិយាយឲ្យខ្លីថាពីដើមរំស្គរដីណាពីសម័យអតីតហ្នឹងគឺថាស្រឡាញ់រាប់រោគគ្នាក្នុងភេតរៈភាពតតទៅមែនទេពីមុនពីមុនណាតែឥឡូវនេះក៏មិនខុសគ្នាដែរគ្រាន់តែថាយុគសម័យជឿនលឿនអភិវឌ្ឍខ្លាំងក្លាប៉ុន្តែយុវជនយើងមួយចំនួនតូចហាក់ដើរជ្រុលមួយចំនួនតូចណា មហាយុវជនយើងមួយចំនួនតូចក៏ហាក់ជ្រុលទៅទៀតដែរអោដោយអាងផ្អែកទៅលើប្រវត្តិសាស្ត្រសាវតាដិតយកមកនិយាយពេលបច្ចុប្បន្នដើម្បីបន្តចរន្តទៅអនាគតប៉ុន្តែទាំងស៊ីប្របកគេគឺជេតនាបំផ្លាញចេតនាដាក់ស្ថានទម្ងន់ទុកទោសមកលើកម្ពុជាយើងទៅវិញចុះតើវាខុសអីបើកាលណាយើងនិយាយអំពីវិស័យសាសនាយើងនិយាយអំពី วิสัยตาตะเพียบในสังคมชมก่อนนะสัวตะการอ๋อโลกโลกใส่เป็นถ่าตาประเทศน่าได้มีนยุทธ์แต่ทอต่างอ๋ออ๋อโลกชลายเมื่อประเทศน่าได้ทำมีนยุทธ์แต่ทอต่างอ๋อโน่อ๋อโลกชลายเมื่อประเทศน่าได้ทำอัดมีนเนี่ยกรอโน่อ๋อโลกชลายเมื่อถ้าประเทศน่าได้มีนสไรเพียบคลังจริงศกขมายเดียดโน่ อันนั้นประเทศมหาอำนาจจากกิสเรย์ไฮกเรย์ญี่ปุ่นเกในเมียนสุดไฮจังสู้ถ้าสกมายนั่งรอไงมันเนี่ยมันเนี่ยอัดเมียนสุดเหมือนมันเนี่ยมันเนี่ยอัดเมียนสุดในโครงการมันเจ๊งเหมือนมันเนี่ยมันเนี่ยอัดเมียนสุดในโครงการประกอบมุกรบรโรคตัวเตี้ยนเหมือนมันเนี่ยมันเนี่ยอัดเมียนสุดดาฮาสเรย์ปุ๊บปะเต้เหมือนมันเนี่ยมันเนี่ยอัดเมียนสุดเรียบกาประเดี๋ยวปุ่นกระรบปลอดบาดอภิปรายเต้เหมือน วัปปะโทเจิงนะติดทักเมย์ปะดาวจ่าทีไรเปคละหะนิจีมอเวียวัปปะโทปอร์เตชีดเชเรโจดกนงปอบคัววิเชเรไปเตอแต่โดยเนี่ยกลายมาจำนวนโตแต่ปรังไสปรังไฮคัวปรังจะชระปรังจุกอากับนมซองสักโกนปรกดับชนำมันตอนหัวเปลนั่ง มาซองสักตรงโอ้คาบอารมณ์เทศนะเราจะเข้าวิสัยแต่เลิกการดูรวมลมซับแบบอย่างในขมายเมียนให้อุตตะครุนไอสลายเชียนสักขมายเชียมโจขมายตั้งวิสัยศาสนาตั้งวิสัยอาณาจักรยิ่งมาชงบ่บัวมันเนี่ยมันเนี่ยตื้อใสนึกว่ากอบปะโป๊กปัญหาทะเลมาจะลงไอจะเล่นได้ด้วยจักรนี้ ไปเจิงเกิดอัมพีการจะชื่อสลับปะมาเอาก็ตัดเตะตัดก็ตัดเตะได้ปนักกรมขบัดตึกใดครูนไอเชียมโจเจียดซักครูนไอเขี้ยมบ้านอู้ตักเขี้ยมเมียนดำไลเชียงอ๋อโลกที่ก่อนนะท้าไอหนึ่งคลายธนูเชียงอ๋อโลกตีไอหนึ่งเมียนคนสมบัติเชียงอ๋อโลกตีพวกเขี้ยมมันขบัดตึกใดมันขบัดเจียดซักมันขบัดปะไปในอะไรจะโทรบอกขมายตลอดปูพอง ตั้งปีบาทเชิงกระหอบเงียลเมาส์ชมบรรไดโยกศาสนามาเลยซ้ายชมบรรไดโยกอนาจามาเลยซ้ายบรรไดโยกประกฏตเนียมกฏตโยรบอชีตตะเลยซ้ายบรรไดประมาทนักดึกนอมบรรไดประมาทเปรอะมหากษัตริย์พระองค์จิตปฏิบัติการเลือดตะบงไอ้อัดเด็กแค่เนี่ยชมกฏทักลุนชมโดยเมียนคนสมบัติคลาดได้บ่มราชีตเมียนตะพุงเตียงขนมปิไซศาสนาอาณาจักร ชมโจทักลุนชมเมียนดำไหลเชียงอ๋อลงติดได้มันเห็นทักคลังคลาได้ก่อนนะท่าขยมเหมือนเมนเจ้าตึกได้ขยมเหมือนเมนประมาทเชียดซะหายเหมือนเมนเดียลขมายขณีไอ้ท่าละงงที่
Ủa ở lúc chiếm chô sẵn đán có chỉ khám ai đấy mà chùm nuôn tôi chô. Nơi khăn nông chiếm chô sạch xa lộ hật. Đại đây sử văn là phùm đại sao bì bộ rê bộ ra nà ca nà cha màu. Bởi rẽ bà rõ sẵn này hạ chiếc miệt tập phùm mà bỏ chương màu. Bọn sao tục màu bán và phân nâng. Hãy dương chùm non kỳ rõi nè khá hạ chú. Chà. Chất sắp, chỗ đó bài sắp, bà rôi. Đại quát nơi miên chôn ở miên chụ dừng chú. Hai thần lục đó miên là chú, lục đăng. Hai lục ọ bà rôm tù miên, bà đai đầm rong côn cháu ơi. Tờ rốt sốc xoan tới phiếp. Ai lúc bà mát ẩm bơ hăng xá, lúc bà mát nà ca chân lua bà cây to bá. Bẹ hì ca bà đua rùm lúc mà vây đà chì ca áp hì bọt. Ta ọ lục mà chùm nuôn mà khát đáp tôi. Chông khát thát đôi chì cầm phung tè. Bài lạng. Đôi xì ơn ví. Và các bà chọp dư hai tâm rụm lực lạng bình. À nâng bị chia sấy nó. Bảo bốn trong dô tha. Đôi nhẹ bị đê mau. Bát đáy bát chân dừng anh dừng hàng mình. Nhẹ bị sổ bân là mình. Xong tô. Tăng cập bất cho mình thấy dễ chết cho nồng rương nâng thế. Bân là bà cha chôn mà chụm nuôn nâng. Đại con cả mân mau nâng. Xong mình thấy ca trăm bạch mơ. Rồi thấy ca chlai to bù ạ cả tệ. Này tụ tì thôn thì dùng nâng thế. Ta chồng chọn đặc nôm, bòm bì, đuông bà lưng, bò hợp bòm bồn, bò tập bò ra sát. Ta sẽ lành, còm trô ca áp bọt đi chìm ra ơn, nông chiệt xa. À nà chả rồi bò chiếc đó là phô phong ruông, khá nia tè mùi mến buộc trong một nẹ, bì nẹ. Nà rư mùi có rì rọt tha bì ba, bần trây chọn cấp buộc. Ta bà màn thân này nâng, bà tê chiết rung rương, ọ tê về sất tà miên ca bà sài tùm nẹ tùm đông khá nông. Hiện tại rạp hiệp mối, rư có hết tha ra chân à xong bọn rụp bọn bọn xê, xê đa biệt miên tất tập hiệp, nâng tạ tập hiệp hoa hòn đáy nâng nông rì chiên à chạc Campuchia chương. Hỡi, ban mau bì nà, ban mau bì rìa, ban mau bì thân ạc đất nôm. Đại ban ca chính cốt nê bìa Campuchia chú bọc tờ rốc sọc xoan tập hiệp. Và nó làn cái tịch mà chìa cả mộc bọn nè. Họ tịch mơ, đại bọn bọn mơ để xa cả bạc bó. Bắt đầu mình miên ca bóng bà chặt. Bóng bồn. Khi ông bắt chân dây ai biết bà bác sạp thì. Mà sao mấy chân bàn dây rùi hời. Thành hời cho. Bởi chương đất nôm. Bùn chrùm. Saip xong. Thôn thiên mà nút nông lưu. Bà bốt bà thô bà xong. Chiết sát sạp bà rèm ác sát. Nóng bọc bà hẹt, sẽ lành rộp rộp, đòi phía cái đầy phiếp. Chỉ buộc khá nền khá nế, trời bàn kê nền tía, trời bàn kê xa ọt phơm, đòi bà chai hẹn chân. Có tam tà nào tới bọc bọc. Chân bà chông dây thạc luôn, nhóm cọp chất thạc luôn ai, nhóm bàn mà rồi phía rồi phong. Hãy cho ai chông tập cọp chất ọt lúc lúc rây mà chìm nôn tốt, đầy miên cầm đất ạ cả tệ nâng bàn giang ná. Vì ọt ai tới rồi thì. Giang ná mình, đôi bọc bọc chân rùm chiết chân đá. Hãy thử ban kê điêl chiêm cho chiếc máy sát ta lần ngũng. Dục áp bây chùm nưa. Dục bình lưng bà bẹo bà rõ đôn ta. Mà thư chìa tiện là hay co. Mà thư chìa đậm nang bà đê bà đô. Chưa lơ chùm nưa. Chưa lơ sát na. Anh chẳng hả bàn đây Campuchia lì. À đây Campuchia trái bàn kì hai dục. Cùng nất ớt lúc. Cứ mà cái lô buôn chế rộng mệt. Ở lô ca chùm non cái rõi đôi kì. Ở lô mình bán ca bia tực đây đôi kì. Ở lô cứ chìa con trai bộ bẹo bà rõ đôi kì. Điếl bộ bẹo bà rõ. Đại chìa mai chìa ưu chìa đôn chì ta rõ bọc luôn. Nhìn tất cả tiền phẩm phí xin đá rõ bọc luôn. Né. Anh nâng mình trâm tay mình tọp xa non xong côn. Bà lưng bộ bẹo bà rõ đôn ta kì mai thế. Bà mát chôn chì nâng chôn ai kì mai nâng liê sạp xôn luôn ai miên sầm mắt tập hiệp ấy còn là tinh thực chất và chia bờ rót bờ man liên nẹt mình ban phong đó prata vô bờ ca giờ rót trao sọc từ nơi bờ tê kê nhà chăng sa chiêm bờ tê kê tập bol các bao grab luôn bo cả tụ cả tinh tập rom ban châu xin chia kê đó nè ruin các bao nè nè hai bản đất khla rót trao sọc từ nơi bờ tê kê bờ điêu các mai cái này ai sẽ đã. Khi miên côn đầm lầy, khi miên bởi cháu xa chiết miên tập hùng.
chẳng phụ ở lúc mình đất ai nâng sạch bàn ấy, rồi ngày nâng sạch bàn ấy. Mình nè chất phốt đằng hàm sạp chô cà mà chô riêng riêng luôn này. Anh ấy chung khó là dùm có khớ chứ nè. Nhóm khmên chụp non cao tớp tại bàn buôn pram tua sạp vọt gặp bất bẩn á. Rương ra mình bạch chăm mà phút phô của họ bảo bạc phụ chung của bài đàn đấy thì. Tôi rõt ngay nè nông bọt ở than cái tệ chút. Chị bạp tùm lọp bà bây nay ở đây thì thôi chiếc xa rồi bọc mai đó là ô phô phong. Nơi chụp nói na xuất tà đăng đôi kìa. Công dốc bà tế mà hà ảm nát bà bây thiệp cho bôi nâng Campuchia. Đại chiếc bà tế cơ rau bì sẵn kìa mừng ngất ngờ ngôl. Thái phong. Rùi anh cơ nhăn đòi xin nam. Bà bọt tà xa chư chắp. Chọn đàn đà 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 đà. Kê bà mát kì chọn chli. Đòi xa tài phụ. Ở lúc nơi krai bà tế. Bà mát kì đạp tôi nâng. Mình đang đi chơi lò, mình đang đi chơi bị côn giảm bát rồi bỏ chết. Sắc mai, luôn ai anh thế. Nhưng sau đây bật lô tầm phêng rồi xây chụm non kéo hay đôi côn khi ông nâng kéo hay chẳng nói. Nhưng ông ọp rung côn trai bọc chông, ai có dấu lầm phi đầm lầy. Này, sao vật đá bật tế chết. Sao vật đá kê đầm này để chiến sau bị bò rê, bò ra nà cha, bật lưng bật bẹo bò rò. Rồi hôm mà tôi sắp ngay đi. Mai dương cực nha, si kê à có bộ bẹo bỏ rõ đồn ta được không? Cầm thà lai prang và sát đây thì kê đầm nai bà bà thô. Sốt đặc mai dương tự ngó, ruộng nơi cao kê à có bọc mai. Luôn miên xa mát đập hiếp khá. Bài tờ chìa mốt đạp hiếp chú rô bê tầm càng luôn chú rô bê. Bài tờ chìa plích ở rương bà bọt tờ xa, plích ở rương kê à có đồn ta. Luôn ai nơi cao nằm bồn mê, nông sọc tê chiêm chô. Bà tê khuôn anh, chiếc xác khuôn anh, bàn lụt đầy trường tàn tí, chế đăng chinh kê tàn tí, yên liên bàn khuôn khuôn chinh kê tàn tí, miên trọp miên sạp bát, nơi nông tử cầu áp bì chôn tàn tí, bà mát khuya nè, bà nạ riêng, bà nạ tiết sẽ có, hãy on chinh anh như này kê nhé, anh miên cụm nứt, anh chế chân này, anh chế bật đất, à rương khmai ôi tơ chế so, à rương so, ôi mau chế khmai ôi khoán bao chinh bù ai lửa ngông lửa ngất, miên đăng cụm nứt rồi bù anh đã chế áp bì chôn mà cái đạp tôi nâng công chân lòng. Cầm chân lòng. Để ai sầm nang, nè khá năng cao bao sầm nang. Nóng bụi bông bông tờ cô. À phải chôn này chân ta. Hơi cầm chôn thạc luôn ai. Nên cứ chỉ nè khăn. Màu bị bát đây tới đôi bộ trong chìa nè khó. Và có một bộ cả sẽ cắm. Rồi từ tu tiên tam sầm mà chi biết là bộ trong nó. Có bộ trong miền sẽ cái đây sọc đây. Có bộ trong miền sẽ cái đây sọc. Chẳng bộ trong sở lanh bắp và thô sở lanh chiết xa. Tiếng vì sai xa xa nà cờ rốt bro nè bát miên chùm nưa chưa lơ nè ná có ơ lục anh bùm cua mà choan chú lý đây. Vô ơ lục anh phơ ọt bán đôi cuộc chống nè. Phơ ọt bán đôi khám mê. Tiếng phẩm bơ tờ nọp liên nè nè nông bà tê chiết xa rồi bọc luôn anh tê. Nông bọc bà hai chiết miệt tờ phùm bất bà gọt tê. Tô bây gọt bán chanh chế băng. Tô bây gọt bán chanh bê tì ca. Mà bằng hai nhầm pi chụp nắp ở rộng rồi bỏ cót. Có cót nơi ta chia mà chạy tức mà chạy đây đây. Cót mình ruột trao sốc. Mình bỏ mát ca tiêm chiết sắc mà luôn ai. Nông ọt đam bởi cháu. Đám bây ta bỏ cô lên mẹ nè. Hãy đôi trong trong cửa xa sạch nhiệt. Phùm phò rồi bỏ cho mũi. Nhiệt mật và thô. Bỏ ôm hai chân rùm chiết. Nên nông sốc mà đây sẽ là nhỏ bỏ rộng. Trong vô lôi thì chua cót mẹ. Đại cót sở lãnh chưa chạy tục chật trong nước trong dục lươi thì chưa cót. Thì chua cót mẹ. Bà cót mẹ. Tinh tức chật cót mẹ. Ất tê. Bố cót khơi sạc cam mà phép cót khơi con ở thô rồi bỏ chứ. Cót khơi chụp này trời khá mẹ nó ngó rồi. Bố mà nụ chứ ngọt năn bọn perfect mẹ. Ất miên nè nà lọ cục bạp giang tê. Tăng bà rõ tăng sạch trời. Để mình chụp nốt khóa khát, lấy yên khuyên khuyên khá hơi còn ở thái kỳ xâm lăng mớ. Chụp nốt là ơ chìa với chụp miên. Dù chụp nốt là ơ chìa với chụp miên nâng đàm bây bà to và bà thô là ơ nâng chụp bối khuyên tiết. Đôi khi ông đặc nòm. Bọn ôn chân rùm chiết. Nông nâng kia rai bà tế lục chui cò sang bà sát bà phùm. Nông bọt chăn đà bà chô tàn à rám. Còn là bà nâng khuyên miên nè. Nè mình bênh chất, miên nè bênh chất. Bà dây tư bà nẹ con trô ở trang lươn lục. Tại nẹ mình con trô gọt bẹ hay cá. Gọt rồi biếp bài chanh chá. Gọt rồi biếp bài chọn bà lịch mong. Sát sá na dương mình miên chân tê. Đất nôm chân Việt Nam ở khôi sát sá na. Nâng ai khôi cháy thì rõ ngay khôi cháy.
sọc khmai bị chia bọt từng liên nè từng hai tam ca đực nom rồi bỏ ăn sầm đai sang cái châu rùm thân nạ đực nom bờ tây chia từng bùn cái châu rùm yu yu tới thân nạ đực nom chùm non dương thân nạ đực nom tây tròn khu sát tai đực nom nia bia cam bị chia chua từ rong sọc san từ phía khnông sợi phía khnông nẹp bia nằm vót ở thập bát tai phía chia nơi ran ra phía chơi là phía đi chìm ra mà đào sập ngay tới chia ăn chiên khu ăn lâu còn đất từ đây bình trong bộ mọt nâng từ bình tiền này luôn anh cầm tha lái bộ phân mà riêng đây thì trong cái chó có mình miên bà cháu chơi ơi chiết xa cơ bọc luôn anh sao mình lại thả lương tổng càng chiết xa khám ai lỡ thân chụp đôi nè mùi sao sống bây giờ bị rương bạc khai có bị thiếp nâng bà tê kê kê rò bọn ai bạc khai phi bày rồi sống nàng hai để chứng miên lạc tập hiếp từ thu bàm bạc khai phi bày rồi nó đại xung dây ca lực môn bóng bóng chê và trao cho mà lưu hồi lối ở lời những kết bó tạo lạp tạo lạp tạo sở mai ní bà tê chết sở rộng dương miên cả lãnh khá áo ca nghiệt vừa tôi bây bàn bà khai thái bà nà anh châm chỉ bật rùa cho bao phí sở mai xin kìa miên bê miên bê liệt vừa ca nghiệt thế hai ca nó nè nà đất nóm mình mai ứ bóng bóng chí đôn chí ta công mà rồi bó chứ vì mình khóc cái này anh mừng bà chá bón nè à lời mình nụ chứ tham mập tia cho tia ho rồi nó toàn kia chân chứ vậy ở đôi là lót sờ rong ngoài mơ khơi thì ngon nè thôi tham mập tia on na có miên mà tô mà cương đấy có miên cả lái nã nơi trong rừng coi mơ tê sập hiệp lo xa cho bỏ rồng hơi là hai bỏ được sót đấy mê nè bỏ bỏ mê nè sống tô đặc trong vậy trăng nè đã ót khăng na rót nã tha ôi xong tôi là hêm là ham tục sao bao luôn đôi ọ bọt nhì bọt mô trong khơi ta mê mình khơi thế bọn ta việc tích nạt đây hai dương xong coi thật mà nụ dương ai dô riêng miên chỉ vất ban sản ốc sốc sử dương bánh dây thật trâm thì có áp chôn đi trâm bản nạ riêng thì sẽ coi thò mà đá bằng răng rốt từ tu tiến ta miên coi cho họ chân năng thế miền bài hô bế miền thà bị ca chai bì thế à nâng tăng chí ngon là tăng chí ngon là lối bán mà bì ná nó hay cho bà lối cái bọc bông bán mấy cái mình bọc chai cái này mà liền đô la được à nâng tăng chùm ngon là rọt khơi nhầm đẹp nè bà bông bông nè dốt nè toàn dụp hiếp cá nè đắng nè riêng nè sốt bọt tà thang tệ dứt sọc tê nông nâng kráu tà lông tà lý cái đắng á cái mắt chăm chí ngon bì rương dân hoa hoa là lơ mấy ca lan bao từ mốc cao mà tôi chi từ mốc cao hai đây còn một nụ ruột đa chồn coi bị hot hai đây còn một tô kilo ruột chôn để chạm sang chạm mà sút chưa ngó rồi bọc bồn chưa ngó mà chỉ bất đó chưa ngó đôi bùa bẹ hay cá đồ rôm lọt thà rót thà bị ba nâng tơ đồ rôm lông mà chỉ bất đó miền cầm nai cá chia tay nát thế ta bọc bồn ruột được nông được bọc chua luộc nỉ chi chiêm tận ti cai prai bà rịa bọt chạ rịa mê rịa chết ở rịa bọt rà bọt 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 lúc bắt cụm nông rương tức đây mê tha mình trong dây tê trâu ta hình dây bị chỉ ca cú ai bọn tay xua tha hình dây hai ban ấy một bình biết ban thầm đã đốt rô lương cụm nông mà đập bài được bị chơi chạp nè na để tham mình kết làm pi chiết xa tức đấy bờ kê bồng play bờ kê lu mà sra thở bằng bờ đài bớt cho tập hoán mình qua thế nè cào chô mình qua thế nè tiền tia đam bay tức đấy bờ lúa nó tạc sông con trai sông của sông đất nam ơi nó ở lại tức đấy bờ chương thở ca nè bờ trang ca pi to to lại cho mày tập môn kê nhóm sóc chặt tôi bây giờ biển lời ní xa máy dương xong thì phía bìm cao mên bật tay bà sân chìa cao à nâng bọc hết á thì dương cháu bách tự kết ấy đo bên chân ai mà lệ chỉ bật dương cao mau đọc chân nam bà man đoan tiết bọc ồn trong nơi tự kết thả bọc ồn khá nông phân hoạt cũng nứt mùi cặp là hốt á ớt nhà tôi bây giờ anh dây mách cho anh mình khoa tôi bây giờ anh phương mách lo không khoa chân bàn tiếc sẵn lại mùi kì thà tùng bơ lò mà rôi xong bơ tư khó tầm mùi cướp cặp cặp hình nông chú lò xa nữa bố bà đá chôn tôi chả đất
tụ tị thệ để chống ạ cả tệ chúng bố chiết xác luôn ai kếp đai mơ khơi từ vơ lò trong chúng nói nam mùi dục lực lang chỉ con sầm mặt dương tập cọp chất mà nụ biêl mà nụ tư chỉ rất mà nụ đai mân sở lãnh con trô dương bàn bà lọc bà hào ná mình ai tư rùi tên là lơ nê lô cây ní nô bọn bôn chưa đồng chiết bà rơi chứ chưa được nhóm tơ ở cô nè bọn bôn mùi chùm nôn thông khom nha linh nha rương ra chỉ tràn đại chạc sẻ chọn ở bọ sài chọn ở bẩm lư nâng mình khoa thế sai chữ rương để trời bẩm lư bọn ta mình đang thảo biểu ban ấy màu vinh bố phụ ổn nâng bị chạm đà chinh anh nhá bọn ai ta chung chlai tọp tư bọn ai ta chung lược cho nền nam ổn dây đà bây kì chlai chlo ngài dây chả bây đòn về nhá đà miên tới cứ miên mau ai chắc bạn chung toàn là lương tí tí tê hãy chỉ cần tung score bây giờ mà đây bóng bóng bây giờ bóng bóng sợi bóng chứa gặp miên bóng bóng bây giờ bóng tật than nây chỉ bất rồi bóng chứa mến đôi đẹp xong của bóng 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 này lỡ đón play chẳng thế play chỉ bất nâng play lan bà tô xí khô dân hoa bị khóc nhé đôi mệt hai nâng đầy play lan bà tô xí khô rốt dân ta trăng tới trăng à chuyên chuyên xàm xàm lỡ lỡ kào kào mà bóng này play chỉ bất ní bọt lớp bì bày rồi học sắp được kể từ tiên hai mà nô sắp ngay sắp tà miền mộc bì sắp tà miền mộc bì chân công sở lãnh kê ơi oh. Công nhà cái sắp chiêm chân nở lơ kê thằng o oh. Làng bê xong mà giữ miền con nở thô ỏi là o phô phong cho buộc luôn ai công khó bọt chiết xác công khó bọt tực đây công khắp bát ở bốc mà đai bom ôn chứ đôn mùi chứ đôn bi chiêm chô rồi bỏ chứ cầm náy cao chi rồi bỏ chứ bây giờ bởi lưng bộ biện bỏ rõ đôn ta khám ai chứ cách bằng bạc co xa bỏ tư bởi tế khát đôi trời bởi đá xa chứ đôi bom ôn khởi chạp ấy bởi màn hai ca cao lãng sọp ngay đi bởi tế ná từ thua rôn nơi bị bắt khói xa chiên kế cơ bài khang rồi bong chứ mùi chứ như mơ đó nghĩa nghĩa อภูตะเฮ็ดนี่อภูตะเฮ็ดนูสับสารเปอខ្ញុំថាខ្មែរយើងសំណាងហើយមួយផ្នែកធំ80%ហើយគេនោះស្លាប់ទាំងរយទាំងរយនេះទាំងសិបនេះសិតសេរីភាពរស់នៅក៏មិនពេញលេងឲ្យខ្មែរឯងនេះវិញដើរថ្ងៃយប់ប្រលប់ភ្លឺឲ្យតែមានច្បាប់ទម្លាប់ចង់ទៅដល់កប់ពពកជើងមេឯណាក៏មិនខ្វល់ដែរឲ្យតែយើងទៅត្រង់មកត្រង់ นะฮะบ่าวๆเด้อหะรบลึกពីเรื่องมันซื้อสบายจิตច្រើនពេកក៏มันหล่อได้យើងគិតពីเรื่องអ្វីដែលធ្វើឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋប្រុសស្រីរស់នៅក្នុងសភាពស្ងប់សុខរឿងប្រអងមួយបងប្អូនត្រូវចាំបើសិនជាលោកគ្មានគុណសម្បត្តិលោកគ្មានអ្វីដែលជាការស្ថាបនាជួយជាតិមានតពុបបើចម្រុងចម្រើន ຈັ່ງໃນក្នុងប្រទេសយើងពពើតដល់លៀនដាក់បងប្អូនសម័យមើលមើលឥឡូវសូមបីតែថ្នាក់ដឹកនាំសូមបីតែសម្ដេចទាំងពីរមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់លោកគ្រប់គ្រងលោកលើកតម្កើងលោកឲ្យតម្លៃបកកណាប្រគល់ម្ចាស់ព្រះអង្គបណ្ឌិតច័ន្ទមនីក្នុងកិច្ចការកសាងអាចរាប់ថាលេខ 1 កិច្ចការកសាងលឿនក្នុងរយៈពេលមួយឆ្នាំនោះក៏សាងបានសម្បត្តិផលច្រើនរាប់មិនអស់ដោយជប់លេខ1ហើយគៀងគមនុស្សបានរាប់លានអ្នកគ្រប់បណ្ដាខេត្តក្រុងលេខ1ហើយដែលព្រះអង្គសឹងរួមកាយវិចារចិត្តទឹកប្រទេសរបស់ព្រះអង្គក្នុងសេចក្តីស្ងប់លេខ1ហើយដែលមិនប្រឆាំងតបតនឹងនរៈជនណា សូមបីតែអាត្មាព្រះអង្គគ្រងស្បង់ដូចគ្នាក៏ដោយចុះលេខ1ហើយតែបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទទទួលយកឱវាទរបស់ព្រះអង្គបានច្រើនជាព្រះអង្គសង់ផ្សេងៗទៀតខ្ញុំឲ្យតម្លៃព្រះអង្គលេខ1អញ្ចឹងមកតាំងពីកើតមកដែលឃើញព្រះសង្ឃអង្គណាដែលមិនថាព្រះអង្គសម្ដេចសង្ឃបណ្ឌិតសង្ឃលោក អន់ជាងទេមែនទេប្រសងអង្គផ្សេងៗក៏ប្រកែដូចគ្នាដែរគាត់ថាឲ្យលេចធ្លោឲ្យគួរឲ្យគាត់សម្គាល់ក្នុងរាជាណាចក្រកម្ពុជាយើងនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះដូចមិនទាន់មាន
bần toàn miên lịch lâu chẳng thể nông bọc bà hát chiết miết tập hùm nông bọc bà hát sát nà chi có rầm lương bà lưng bọc bẹ bà rõ đôn ta khám ai ai thai ra xa ở cung bông bà bây nây ở đây thô chiết xa bà rùm chi chiêm lô bà bát ẩm bơ hăng xa ca nhục nhung ốc áo cơ bà bà ông lô cung bà tháp nè nông xin kê đây sọc ngọc bà rì sát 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 nè bà bà ông nà tam bà ông bán sọc ngọc chụp rông chụp đàn rung rương mà lo hỡi nhiệt nhung bà tà bà rì sát chất ngay nông sọc kè sọc lô xả lanh lô rộp rộp ai tà lưu kè kè kò xa ai kê nông vót lô chè tà chong chuối cầm tha lá bà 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 rì sát ngay chất sọc kè xong bây tà kèm nâng kèm chăng nè miền cái chi trong luôn anh cro là ham thế lư ta chui ni chui nu chui ta vót nè miền thôi được luôn ai nhưng sợ thấy nè mà trai chọn cua ôi xa thu và ban chiêm trai chọn cua men và ban chỉ nè à cha cha được mặt à lục lục say mà chụp luôn tôi đừng mấy trong nàng ai chui chui đồ bong bà chui đồ bong hai phụ à lục miền bạc bà ấp cua bạc này mà ra mà biết nhau mày buộc trong chỉ nẹt cỏ, phần nẹt cỏ trót chất trong miên chợt, đôi khi nó cà cà co sang ấy trong vô lưới tặng mơ nâng khuôn ai được co sang mày nấy ọt thế, nó ọt thế, cứ lưới mất bả thô, bả chay mất bả thô, bom ôn sạch chiêm trong cửa xa, chọn xa cho, chọn trong bên tập anh nên đi say bồn tiền, anh đi xong rồi bỏ buộc con. Nông bọt chăn đập châu tần A-ram hai bọt tần sốt nông bị sai sasana đầm râu ai gót chong mong ớt miết bán tới bà khom gót rồi nè gót chong cho rùm chăng nôm ai cầm lăng cho lô co này ca rùm rùm chiết sasana bà rìa mà hạc sát cầm lăng này ca cho rùm thơ bôn thơ tiên nữa chiên này sai tùm lọp bà đọc to to kìa đôi con con chống chống thạc bóng lỗ ông ba là bọn ông là sắp lúc phơ tam lúc ạ là bọn tam lúc dường miền chê châu dường miền giả đầy xua giả đầy nhiệt nhôm bọn tâm bò ra sát đang trong chuông thằng cha thằng kê lúc bàn lực đang thả bí bê đã sắp bọn máu khóa bàn tờ bọn tờ sót máu ạ bây ở bây hạ bây đôi chìa bài bù chìa ra ơn chàng đòi nức mà mặt đỏ nôm ở chất bọn con sinh ngọc nó mà ca kết rồi bỏ gót bác bà nhà viên bây thay thay chí liếc nông ca kết cu một bộ bò bà góp à chi bà căm à đập năm chá ba một bơ đùm lôn à lơ tức lơ đây nông đây sân tập ra bà nhà đào ca ọt mốt ca bà chi diêm bì rì dạ nâng nông hai bà cháy xóm xóm tờ tam ca bì lia xóm cu chân bàn xông tay tầm lực bông bôn thả đấy ba nè na cái chọn chili cái chọn lịch mấy công qua bom ôn những thôi bom thôi tiền bàn cái bật nhà cho bật đằng từ đôi trong chẳng miền lôi bom liên tăng rồi là ra từ thôi ấy ở cái vô một vô mà đấy à thì bom thế bàn phò chia ra để sao bom ôn sẽ lại rồi bro khơi sự mật thì phò cả bao chia sẽ đấy hơi cả chỗ rúm đặc nằm ở miền dịch đây sẽ lại cả rồi bro cái này từ bên từ bộ nó bị chia ra đó về chân tới cầm lăng cho là co mình đâu sẽ thôi nếu chụp rồi nhà miền ca áp vào chụp rồng chụp đàn rồng rương xa mà khi chiết miệt tập phun bàn lọ thay lá đã bay chiết miệt tập phun ai có đôi chia sờ sờ trung này bờ tây chiết đấy ai đấy trong dây chân bờ tây chiết na mũi và bát bằng sát na bát bằng để tầm lay này bờ thô bờ sáng bờ thô bờ sáng nữa bờ tây chiết nó ở công vùng nơi du ngoài thế đôi bên nào bờ tây khác sốc chất chậm nai tha bị cả wall liên co sang và sát co sang wat aram co sang là mình đi snack ca ấy đầm bay bầm ra với nhau chun chít miệt tập húng mà bên đối ở lâu mình đơn khang ấy co sang wat chậm nai bằng hình tha bị cả rót bằng hình lôi rìa bơm màu trong bơm dùng đây ở lâu bóng phôn mà hai chân rùm chít bột tơ sa sơn úp ở thom cái đôi chít bò rồi sát sa sơn đực vì sai sát sana lục mến ớt nè khu kết nè lục mến ớt bà nhà nè phơ bôn đôi bà nhà ta
mệt rồi hôn đặt nạ lụa cô lụa cơ bay tầm bây xe nè kê à co trọp sập bát miếc bích cài con bị tu sô ra can lan xích lô màu đam bay bàn miếc bàn trạ vô tờ chô bôn phư nè co sang à bây giờ bây xe xe nè ô hà linh bị khôn cro nè hèm rà hàm ọt bài cả hai tật nè mệt nè ô lụa ai đi lạc mai là ngông chưa không bị say sát na thôi ôi on rai nè on rai nâng cứ pra hà chô tăng bị khôn ai như rốt chào sọc mẹ cơ nhỉ mê nha bọc bồn trong sống qua phơ chơi nâng chăng nè đại mình con trô nè đại mình sẽ lãnh kê chăm ta chắp trong bà chung cơ kê chăm ta chắp nơi chùm nơi sao đầm bây chuan chì chân dương mình trai ai đập lại phụ phụ đại mình ban ai chết miệt tập phụ bà chương ri chùm ra nông nông bọc bà hẹt bọc mọt thông cứ chết đi nè khát phơ đầm bây tại cặp bê hà nè khát phơ đầm bây nha ban chì rô cao nơi kê sưu lê bà mình dây cư mình lọ bà mình phơ cư mình bán ai hôp tập năng biết đôi cho kênh nâng xa cao mà phim chỉ bất rộ bò mà đôi dân cư rộp rộ cư mình khó kênh thế đôi kênh tiền khó tăng xong tăng kê tăng bò tăng ôn khmai dân cư nông nâng kê rai bà thế ta cầm bong côn là thô xa lãnh rộp rộ kênh nông phiết tạ phiết tơ nông bùi buông buông tăng câu sao bà đá chiêm cho đôi kênh tơ công mầm plan kết tử dô kê chú mộ bò xâm lên kênh anh khiêm cho cua ta nát ở sâu tư tì nai tì nai hô dân khám ai đôi kìa chú lòng bà tê bì nít tờ nọc tư chiết xa kê cua ta nâng lực rô chiết xa khiêm cho khám ai đôi kìa bóng bồn à lớp xâm dây đôi chào miên bóng bồn khám ai dân là chiến nâng kì chân nơi bà tê kê nâng kê nhé châu ruông nâng nông kê ca co sang vọt nơi bà tê kê đôi kìa chẳng đại nế ớt chào khiêm cho chiếc khám ai dân khám ai kê nông nằm lại chiếc khám ai đó là phô phong này, chiếc sắc mai bọc luôn ai này, chiếm chô bọc luôn ai này. Tại vì hai đợt bà cháy ấy, ôi lúc mà chúm luôn tôi mình trâm tại cái bọt tức đây bọc luôn ai thì chiếm chô tăng thlọc bọc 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 mà đai luôn ai đây ai sẽ đọc khmai này, đai đây sẽ bàn là phô mới này thì hai em tiền chôn bật lịch bảo mát ca tiêm đã sàn thường luôn tục tơ hô lô gót đôi chì chôn đài bóng phai chiếc sắc mai bọc mạc sát chẳng tiếng này luôn ấy nó có buộc phai bạc mọt bạc này là dây ta bị rưu mình lo bí chiếm chô bạc luôn ấy áp miên côn nằm lấy ấy của nhai xa xa tây xa ấy đẹp khá nâu à chú có chân chắc có chắc chết bạch thằng hai em chô cái nào mà chú ổ đôi cái này bôn ta nó ta lọc sắc ta mọt ta đáo chạy buộc bây nó kê và chẳng ngày nâng dân châu ruộng tình tôi tập đăng tới bóng vôn tình tôi những cái lạ màu ông đại đó chỉ liệt bê khi ông mà tạm miên bê cực khi ông tới vọt ta sót đây bóng vôn xua ông khó đi vô cứ được vô lại cái ca nghe nông nâng cao tại cái nào tầm nế cứ vọt ta sót tầm nế ai thôi ca nghe cao bán chênh đâu mà nói khát bê bê liệt đập miên đập lại thì xua ta hai đấy có prăng lê prăng mập này đập bây luôn ai trua xa bằng một nơi để bây giờ công chiếc sát ná bây giờ mà ác sát bằng một nơi tiết bầm ra mà hạ chút dương miên chê tình ná họ lật nâng bằng cao video để bây chai chai chúng ta hãy đăng qua bà thô bà bây nơi ở đây thô chiếc sát để chụp đưa bà bây nơi đồn ta đã bây giờ bọn bốn bán khơi này mên bà cao mau để bây bây ca chụp băng kia bánh bò hà bốt cho tập hòn mình toàn tục hơi cặp xâm lập rung kill cái này đấy, ở đây, tại bà bom pol sờ lạnh châu chết bom pol mưa bờ to, bom pol mình sờ lạnh châu chết đấy, bom pol còn là ô rầm lông thôi, công pra ba bà thô chê bị chào cái này ở lọ thế, bận đất kem đại chê cái này đại bịa sờ ruột thế, bận đất kem nơi nông dịch đây ngọc mình chè đặc chê cái này cái, vì ớt miên nào vậy đây chết đầm lại top song song côn nè, tham ái bận lưng bập bẹ bỏ ra đồn ta tham ái cái đồng niệm chiêng chiêm cho chỉ tham ái một điều cái này anh bị on chiêng sắt nam bị on chiêng tây cái bột bị on chiêng cái cây phin cái ắt dùng cái đồng lực tung sco bị nhẹ smart đây bom bom bị chia pro sợi chỉ bị xe khai và xa à nực đo cái ắt phin kín cua phong cái cây phong cái đàm chong sọc sai chấm cái chong cắt bọt nhục chôn ở bọt phong nực đo cái lái ắt cái ắt sọt ออด clean clean hole พ้องว่าสมัยเหล่านี้จึงจะร้องจะร้านให้กลมหรือเมื่อเวคเนกุนบะเปะปะรอโดนตาตึกใดชิมโจรวักรุ่นใดบาดบองปนอากุนนะ
riêng chưa đầm nào thôn bịa thôn sập đây tới giai sập rạp tới cha chôn đặt miên cẩm đất này bật đất đặt miên cẩm đất này hà chiết miên tập bùm bật bạc con hai miên đặt cẩm đất tròn chli cái đôi chiết đặt than thành ngôn tục tô mà lơ chiết sắc mai hai nửa lơ nửa rẽ chôn na đặt cái chui chiết miên tập bùm cái kiêng co cái co sang chân chặt trâu cái năng lực ngôn cái năng trâu cái lực ngôn cái năng trâu cái ruộng riêng miên chỉ bật đời cầm lang bảy nhà smart đây là bao kia châm côn châm chay bằng cao chiết sát na bảy mươi hai sát rồi mà tôi sống ngay là ô phong và bận năng luôn anh bàn tre mà sai nhưng mà bồm cất nữa nghe à bồm cất đó là na bằng play là na bằng cất nó dương sờ máy mới mới thôi bà bồm bồn nó ngay riêng mùi tiết và tao pi cái ca co sang và sát và phun nước bồm bồn dương là miên riêng là o chỉ cha được trong đây nghiệp chun là pe cao tiết complete bóng bóng ngay tí đập bóng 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 chơi lại một bóng tất sắp tầng ọc ní nơi khi nông bị thi cái thân đã tiết đã thông vì xâm lại ách đâm lưu chụp tiêu liệu nha bóng bóng mà hai chân bóng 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 sát chất ngay tầng ọ hai nâng ba mà chú ní nơi khi nông kết ca xa nền yếp xếp xếp đất rụng ở nút xa vỡ rì chân tất với bóng phương tiên xong cơ xóa ăn xong tầng ọc ní chân máu hai chú bóng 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 chân rụng chết đã miên trên tầng á chô ruông nơi khi nông cam bị thi cơ đôi chia cái ca co sang và sát và phúm ai chơi chơi rùm xa xua ban bóng bồn hay sông chất bóng bồn chơi bộ bài bóng bồn lục ta lục chơi tôi bay mà riêng cái đây pi riêng cái đây pram đà la cái đây pram mơn rốt đò rò bòn đà la cái đây sông chui tùm nẹ tùm nông màu môn môn nâng nha ở trong nâng cà nghĩa ban chụp lòng chụp mua quạt tục cầm ở miền ca phòn chụp lòng bộ tài gần ở miền chụp mua quạt tục tế bia ai của bà chẳng có sang của bạn chứa mùa ấy đôi ca bị dương sang xong nơi nè spiên bật bọn bộ xá nè spiên bộ ràn spiên địa cổ lo màu nó nè chê tình hạt bỏ phụ chứng cứ thơ đàm bay chân ai sức khách đàm bay ở miền phiếp cho tựa thô mà xó tiên trăng rồi biên kia nè kia nông chiêm chô chỉ khmai hay xong ai đàm lại phía trạp phiếp nè xma xma kia phong bọn của xó là dương sang ruộng kia chứa xa mất bọn mùi ca làm nghe tì rùm cầm lăng rồi bỏ bóng bôn lâu ở phúc nè mặt đai đồng miên là chụ chụp rong chụp rán rung rương trục trong cua xa tiền cài bà tê khăn ông bà tê nâng bóng bôn khơi nhé tùm rong bàn cao xử mất tập hôn mùi mùi nghĩa vậy nè vật xong mình ai anh ta thơ cao ra bóng bôn mình ai anh ta thơ cao ra và mình miên cầm lăng cho là co chụp rung bì bóng bôn mà hai chân rùm chiếc chân khăn ông nâng cài bà tê ở dân chô rùm cái ca co sang chân mía sẽ trái cái chào đó nè lăng cho xong khâu hai miền mà chụp đồ tôi như thế nè bờ thà ọt na xong co anh si thế và bằng bông cần trắng còn trắng màu miền giờ thì ao co mà bài trăm trăm sống này nè bài sa đạp bờ thiên nó bọt riêng giờ lắm á bằng bông lư thạc sông gì mà là la pi lá bài chia kết thạc sông nâng ô mấy này bằng bông bờ sân chỉ kết thạc sông sông mà bằng bông chui chui co sang nâng miền trắng trái qua ọt khâu đi nè chui co sang nâng trái qua sốc chất ao kỳ tha cho bọn bồn chả mơ bà sát bà phung cao mùi lang sử mất đẹp hoa co cao lang đào lơ lơ thông thông nâng nông bọt chan đập cho tà nà ra mà nà cốt nâng khai tư chít đầm bọn bà bọt tà sát bà bổ ràn bà bây nây khmá dương khơi thả lo o cha bọn nà bọn bồn dương chả mơ tình ọc nê đào phê nâng cứ tật tàng tìa lấy co nâng à vây à vây đà chi xa bà nà bật bà gọt phô nà lang bùa nâng cho bà ơ ảnh dễ tiết để cho mình toàn ai chỉ để đồng bền đồng bàn để bỏ bồn bạc chẳng cho ruộng ta mà vậy nè công A bị A được các chú ở cô để trong ca nghe bạn đã chu được nông nâng cho bỏ bồn bạc hay ở cô nè để bàn tạm bàn sắp đạp chụp lại về bình yên miền đồng lại xong cửa rụp chung phố bỏ bỏ xuống sợi dạy một cô lị bỏ là sắp đo mà hạ bỏ xáo cho các miền đồng bỏ bồn chụp ruộng chiết nông nâng cửa rai bà tê bàn xong bà gọp tên nâng sạc đầy sắp sạc đầy chụp ra rụp từ tù tiên miền bàn cả việc cúng từ chung từ chạy ไอ้ปุถุพวกบุญประกาศคืออายุวันณะสุขะหนึ่งเป็นแหละกำไรเคลียงเคลียดลาย